بالنسبة للخزعة، يعني المريضة عملت خزعة، الخزعة يعني عرفت الخزعة انه فيها تغيرات مو مضبوطة، هاي كمان. البلوغ المبكر، المرضى اللي عندهم بلوغ مبكر او انقطاع طمث متأخر، يعني المرضى اللي احنا تعرفوا سن البلوغ عادة نحن هون مناطقنا 13 14 عاد، يعني الاغلب يعني الوسطي. يعني هلا في مثلا اطفال في مثلا في بلوغ 10 سنين و11 سنه، هذا مو شيء كويس، يعني مو شيء. اولا البلوغ المبكر غير سرطان الثدي يكون يعني يترافق بقصر القامه ويترافق، يعني هاي غير هالشيء. نحن بس نحن على الموضوع انه نحن البلوغ المبكر وانقطاع الطمث المتاخر كمان يأهل لسرطان الثدي. هلا مو في نسوان هي كيف والله انه كثير تاخرت عندهم الدوره، والله انه هن كبار وعم تيجي الدوره. قصة عائلية واستعداد وراثي، يعني وحدة إذا حدا من خالاتها، أمها، أخواتها صار عندها هاي تعتبر من عوامل الخطورة، يعني عندها استعداد أكثر من غيرها، مؤهبة. مؤهبة أيوه. إذا يصير تصوير الماموجراف يصير كل سنتين لعمر فوق 40، كل سنة لعمر فوق 50. نحن هلا عم نحكي المفروض بقى هاي إذا إيش حسب الوعي حسب الظروف، نحن نحكي الصح بقى الواحد إيش بده يساوي، نحن نوعي صح ولا لا؟ يعني عرفت شلون؟ يعني فوق 50 لازم كل سنة واحد يفحص، فوق 40 لازم كل سنتين، حتى لو ما في شيء، حتى لو مريضة ما فيها شيء المفروض تروح تفحص ماموجراف. هلا Em îro wek Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya Şaxê Hesekê em bi vê çalakiyê rabûn. Ji ber ev meh meha hişyarkirina nexweşiya seretanê thedî ye. Me xwest em pîrekê xwe tev di jin em wan çilo bihêlin zû zû li xwe miqate bin, ji ber çi xwendî ev nexweşî ge zû pê bihisin nisba şîfayê jî 95% ye. Ev karê em pê rabûn bi alîkariya doktora nîsaiyê Şadin Xalid bû. Ew mar alîkar bû, ew ji mer ser vê nexweşiyê iştexilî bê çilo em zû zû fehsa mubekir çêkin, bê çilo em mualece bibe, nisba şerîha mer hazir bûn, emarê biçûk bûn, mezin bûn, yani me xwest em tev jinê me bi şekil am ino fêrî vê nexweşiyê bibin, bê çilo zû zû li xwe miqate bin, fehsa dewrî ji xwe re çêkin. Jin çi kesê hazir bûn, yani gelekî kêfxweş bûn ev çalakî bê tim berdewam bin, xasan di vê mehê de ji ber gelek ji wan nizanîbûn bê eradiyê çi ne, bê çilo xwe fehs bikin, fehsa dewrî ji ber yani dikarin malê fehsekê ji xwe re çêke, yani ino geleka nizanîbûn, yani me'lûmatnî stendin ser wan nehbû, fe kêfxweş bûn bi vê neşatî. Yani gelek ji van pîreka fedî dikin. Hinek hene fedî dikin ino walla bêjin ino va ev tiştî meselen eradî mir çêbûne, ino ez ê çilo herim cem doktor, ez ê çilo xwe fehs bikim. Yani nisba fediyê tê heye ewelen. A dibda a tirsê. Yani belkî mumkin ne seretan be. Yani mumkin kutlak hemîd be, şîfa awê çi xwendî zû, yani çi xwendî tu zû xwe mualece bike, tê şîfa bibe. Ew heta zikr bû doktora behs, yani got ino heya 5 sala, yani get te intikasat çênebû, ev pîrek mumkin hemil çêbibe, zarok çêbibin, yani ti te'dayê tune ye. Û nisba gelekî pir, yani şîfa jê heye û amlê wenî esasî ino tu zû xwe mualece bike. Fe pîrekê me gelekî nisba gelekî pir jî xasatan ino zû zû nabêjin. Dihêlin wan meselen bigê merahilnî pêş de fe îlac jêr zehmet dibe. Xuşka min ana ev ê te got fedî dikin, ev ê fedî dikin nisba qîzayî. Keçik. Ji ber yani carna cem keçika çê dibe kutlenî hemîdin, yani ne şart seretanê thedî be. Ew got ekter jî ser emrê çelîr çê dibe seretanê thedî. Yani mumkin e kutlê wan bihewlin bibin kutlenî xebîs. Fe ino wek bê keşf mubekir irda meselen gelekî amilekî gelekî îcabî ye ino pîrek irda tabiî bike. Ji ber ev tiştana dihêle nisba îsabê bi vê nexweşiyê kêm bibe.